Esaki ta mi prome bia cu bia desde october mi a bira manager oficial di e unit Seguridad y Servicio y esaki ta mi prome grupo grandi eigenlijk cu mi ta graduando cu mi a duna nan diploma awe nochi na e studiantenan cu a gradua y e tabata un anochi excelente yena cu emocion. Ambiente, celebracion pa tur e studiantenan aki cu nan a logra nan diploma. E ta un siman full cu yenan cu programa, desde djabièrnè nos a haci e bekendmaking, dus oficialmente studiantenan a haya sa cu nan a wordo geslaagd. Anto ayer nos a tin nos eedaflegging caminda cu nos studiantenan a huramenta den tur e sectornan di opleiding cu ta wordo duna na SNS, cu ta den e ramo di enfermero, enfermera, dus e verzorgende y e verpleegkundigenan. y tambe den e parti di trahador social cu ta e SPW'ernan nivel cuater y tres. Anyway, mi ta wak les 25, nos a struggle, yora, pero nos a grado. Di baina, mi no ta kòrda nada, pero mi di baina. Awe nochi nos a hasi nos celebracion di e nos graduadonan. En total a slag 83 studiante pa unit SNS, cu ta un un cifra hopi halto. Ku nos ta kontento ku esaki pasobra ya kada un studiante ku logra su diploma pa nos ta un logro grandi kaba. Anto pa tin 83 awe nochi ku a selebrá i hai risibí nan diploma tambe, pa nos esei ta e satisfakshon mas grandi ku nos por wak komo unit manager, komo dosentenan di SNS i asina ku e studiantenan por sigui na futuro tambe bai traha aki pa di dia of nan por sigui studia tambe den otro nivelnan mas halto. Dus tin algun ta bai Hulanda tambe sigui studia pa hbo. Dus e ta great pa wak ku esaki ta nan step eigenlijk pa ku nan por sigui den nan karera. Sea, candela den pipa, candela den pipa. Asina. Dus manera di kere Aruba ya sa kaba ku nos a kuminsá ku e sistema nobo, dus nos tin opleidingnan full nobo. Nos a vernieuw tur esaki, nos ta bezig ta innovando ku e opleidingnan nobo ku ta nos ta yama nan HKS opleidingnan. Ta tin un challenge si pasobra ainda nos ta bezig ku e oude opleidingnan ku nos tin ku kaba ku nan, e afbouw di e ultimo gruponan nos ta bezig ku nan tambe. Pa asina nos hasi e kombinashon toch di bezig ku e bieunan pero tambe bezig ku e nobonan ku ta HKS groepen. Pero mi ta kere tur challenge nos por nos a domina i nos a logra ku esakinan. Naturalmente semper tin un challengenan on the way pero kono ku nos por a Domina y resolve na tempo tambe y asina nos por wak tur e studiantenan gradua tambe. Nos overall best geslaagde a keda den persona di Richella Petrona. Ultimo palabra mi kier a bisa ya un pabien grandi na tur e studiantenan ku a gradua den e sektor hospitality y salubridad y servicio. Dus un pabien na e famianan tambe pa a pusha nan e studiantenan aki pa pa sa pa no give up, pa nan sigui y tambe na e docentenan vooral cu a brinda nan e conocimiento, e experiencianan den e sector aki y pa e studiantenan aki por neem esaki tambe mee pa cu nan futuro carera. Dus un pabien grandi na full e unit di SNS.